Pabien, pabien. Usuario di 24ora.com ta 8 or, si bo den holoshi, ta 8 or y 4. Skol, e porta di skol di Pius Dinda a kabi habri. Y tin varios alumno mira bo por wak tabata kore rond den kura. Den e kaso spesifiko aki bo por wak e klas di e maestra aki ta wòrdu habrí. E ta fastioso pasobra si tin mayornan ku ta kusa trabou shetor shetor i mei lo pa nan ta trese nan yu ocho ora di sinku ta nan ta yega na trabou asina si bo nan mayor trese nan yu trompan nan ta bal la pena esaki ta e horario normal bo kambia horario ku muchanan ta fastioso. Den e kaso spesífiko aki, a bisa yera ku skol ta habri tòg orario normal. Awe mi ta sinti ku ta ocho ora i algu pasá. Sí, mi mes a a manda mi un rekordatorio via mi ku nan tin un media di klas djojo ku nan ta komuniká tur e mayornan den muchanan. Anto awe e por a bisa mi ku e orario ta keda na ocho ocho dies sinku pa diesdos 57. Esei mas tres miyon awor kinan. Nos nan ta den akshon tòg. Korekto, sigur ku si. Ki bo ta sinti di e akshon di e maestronan mes? Ya, bo por bisa ku e mayornan ta tuma parti pa e maestronan, pero awor kinan ya, maestronan manera mira otro banda ku nan ta bai traha muchanan ocho ocho ora. Nos tin ku keda normal. Na skol tin ku keda normal pa e muchanan i bien pa mayornan por kusa nan trabou trempan. Semper. Si nan kòrta meneer 12.6 di su salario, meneer Lo traha meun oranan, ocho oranan of bo lo bisa no mihor mi corta oranan tan den bo caso. Aunke kisas bo no ta maestro pero bo a pone e si Si djis bo bai pa por trabou. ehempel bisa asina mi ta logra nan mi ta depa kere pa kita e 2.6% so en ta kumuni mi asina. Bo sugerencia lo ta ora pa pone bek. Pone bek korekto. Wel, te awor aki no sa pasobra e horario ta keda normal, ta pende pa e palabrashon. Kon bo ta sinti ku esaki lo afektá bo? Ami no tin problema ku esei, dor ku ami ta traha anochi, pero ya tin mamanan ku por ta nan ta bai traha mas trempan maita, dus e ora si mi no sa kon nan por regla ku esei. I kaba horario mas lat? Pa mi no tin problema Angelo, pero ya, esei ta depende di otro. Kico ta pensa di e accion cu e maestronan ta hibando cu e sindicato Simar ta treciendo dilanti pa locual ta recorte di 2.6, si nan a ora paga e 2.6 aki, cu kisas e ora nan ta corta den ora. Y kico ta sinti di e postura aki tambe? Ya, cada un nos tin nos derechonan, anto nos tin cu bringa p'e pasobra bo mes sa, nos tur ta traha. Al final bo no ta sinti cu nan ta perhudica enseñansa of educacion di bo yu? Ya, esei ta keda na na e dosentenan, no. Tanten ku mi yunan ta haya su lesnan manera ku ta, mi ta okey. Pero nan tin su derechonan i nan tin ku bringa p'e, meskos ku nos. No, el horario ta malo, porque hay muchos, muchos madres que trabajan a las ocho de la mañana. Komo komplika eso el itinerario? No, práctica, prácticamente para las madres no les conviene, porque uno sale, uno sale, entra a las ocho de la mañana y trae a los niños a las, a las siete y media. Pa poder llegar a tiempo al colegio, al, al trabajo. Pero si ponen el horario a las 9 o 8 y 15. Y que salga más temprano tampoco funciona. Tampoco funciona. Funciona como está ahora. Mientras tanto, los sindicatos siguen fuertes por lo de... Claro que siga. Los apoyo ahí. Se apoya la acción igual. Claro. Pero no cambio horario. No cambio horario.